talafalavala nei foitai au fou Samoa le asonga fua, le lona se fulu le nei o mati, e o simail whaafonga o le whaapoponga o tala lau le tio polenisia. E luas fultasi sua whamatai fou, le ua whaapopo ai nei il whainga nu o le fionga o whaletanga loa i safu nei savai. O sua whamatai o le mua whanua le ainga sa mua whanua i safu nei. Na malanga mamao me ai lava suli mawheoi, ai o tama whanau o le ainga mai Amerika, New Zealand, ma Australia. E whaai eo lātou suafa, mō le mawina le whaanofa tūpoi foi, ma le sunga le prestene o le asosio whaatuanga sa la whai, le fionga sa funei tuunga lo mia tia Stevenson, ma ia sa auno ai, ina o tātou fasilingia il wha moe le ainga, o le manatu lava ili tautuaina o le nuu, o le ainga, ma e ka le sia, o le sauninga o le whaanofa tūpo o suafa moa whanua i whaletangaloa, na tumutumu ai foi lea vaenga o sa fune, i le aso tōna ina te anei. Inisi o Tala, ua mai awa ese ai nei, tala mo vai aso tolu ai, swau umai le tane o le vaaso e su el ngatai whale a New Zealand, le mana wanui, lea nā whātia, ngoto, ma whaatafa ai nei la vai vai angia o le ngatai whale o sa whata, talu mai le aso lima o ke topalu o lua wha. I le lipoti mai le itu lawa le New Zealand Defence, e silia i le tolu se lau luas fulu a felita, o le kiso o filongia i le swasami, ai umane na o le tolu se lau lita kiso e mawhai on tue wha o ngā, ai o le si whali maa whe lita o sua au lea o ngā, ma le kiso o filongia ma le sami, o le a wha fo i atu i New Zealand, mo se whainga sao ngale mue la fo iai, o le lipoti la tamai nei o le aso no mati, o le ngā ruenga wha mama esel sua au umaitane, e 5 o le waa, po vaenga o le waa na te wai, na ngafa ma le konkalate whapitoa le na tongi le New Zealand Defence Force, mata wai le sui le New Zealand Defence Force Senior Rep Commodore Andrew Brown, e se fulu tane wai lua lava wa uma ona whaonga e le aini so au una iai. O le ngā ruenga e toa lua lava tangata maulu na totofu, e whaatino le ava e sea mai e le suau. E whaalua se lau valu sulfana tofu, awa e se mai suau uma tue tapuni mautane. Sa moli mawina fo e Commodore Brown le whai au suenga wha sa inisi, a le ofisa su e o Samoa, mailo ai le mamao le sami ia vaenga o ngātai whale. O whaatanga fo en toi whaangota ina o ngātai whale o sa whata, vanga na ai le vaenga o iei le vaile o tanga o na uia peitai. Wa umatu le vaenga o le wha mamai pe o na ta ueleli ofisa. Ai o whaasanga atua loe ava ese mai mea whai ngā ruenga o ilunga o le vaa. E au fiai mea tau o pulufana ma ota mai tutonu, ma au tafa o le vaa, ma wha mautino o saonga le mu. E o lava i le vai e le i wha o ngā ina, e toe ave umalava i New Zealand mo se whainga e lafua i ai mo le saonga le mu, ma tu ui titi ai ni a fianga o si o manga, ma wha atino i le awala sao. I le tasi o tātou tala tuli loa, e se fulu fitu tau sanga o le whaasalanga whale pui o le li i Mexico i a Rodrigo, mai sa wanga whaasanga i le tina o lana whanau, o le tamaita i Samoa o e leni tā vau i Amerika i le tau sanga taluai, i le moli mau mai le tinao e leni Amerika Samoa le sunga se ngafo tupu se ngafo lava. O le aso 5 o mati lua o lua 5, sa tula i le tama o le whanau alan tamateine o e leni tā vau. O Rodrigo Bravo mai Mexico. I le lawina o le unga o le whamsinonga i le whalavelave i Salina i California. I lona nofo lea ma whao 5. I lona to alua whao ngā aisianga ese se itulau. Sa longo mai elana tamateine ia longo uta mahana e tusi atu sana whaamtalanga na te whaitau ai lungo le whaamasino. Peitai, sa tumu pealo na loto i le whaanoa noa ma le mawhatia. Wa ia whaamangalo ia Rodrigo malana mea ua whai. Po le alo na manao e se lautau sanga pe solo atua Rodrigo. E le to e ola mai ai ia lana tama ia Eleni. Mai a vatu lana whaamanuia ia longo uta mahana Brady. Ia whaangangana ina lo na fonga ma ia maua ia le lotu whaamangalo. Pe atu la e whaisana tala i lumo le whamasino. Mua, se fulufitu tau sanga le whalpuipui e au noa ma se palola, lua, to tongi uma tupe na alu le maliu au fiai ma tickets uma, alana whanau ma isi tupe so tanga i le maliu e leni. O le whanau e leni pa ona grandchildren e lo saonga le mu, ma le leile me o lo no fuai, e pe ona ta ua le grandmother i le tatou fisota inga. Ua ave ese ai neile whanau e to tolu ani mātua Samoa, e talavou le ulunga lii, e no nofo i Australia, o se whai unga alfa amsinonga o tamai TV to lia le vai asona te nei. O le mafua anga pe o na ta ual pa anga tamua mai le wha amsinonga, o na ufa maonia mo lianga o mātua i fuala au wha saina,
mai ua avatu ai lalo o le vaenga le malo ta maiti po o le whanau e to tolu mai le tasi, tolu, ma le sefulu te sangal matua ua sosoani ai lo latou tau ainga e vaai peitai ua avatu le tama i le fale pui pui ai o le tina ua tuina atu i pol kalame e mata i tuai a afianga o lona mafaufau. Tala tuli lo i winga lolo wa le tau numero fam o lo fanua o ngā sami o Samoa. O wha mawina le official wa ai tau talu mai le lima le tai au na leila. O lo wha malo si ai pia lapta inga o timu nga mamafa. Lapta inga o lo longa sa veli malo losi ai o lapta inga mo o ngā sami o mo Samoa. O se vaenga wha tupula i ofta inga o sa veli ma timu nga wha pesa vaenga o peau mamau le ea. Le sa au mai o winga lolo wa le tau le asona nafi. Le lo wata oto nei i saute o le tunuu. Sa wha mawina foi i le whaititi ai o nei winga o le tau li waweao nei. Ai peitai, o winga ma ale masusu o le tau o lo o iei pea i lunga e o le tātua tunuu. Ma e iai le avanua e whaatupula iai au whaani utu i se taimi o le aso. O le atūlangai au mai a timu e ta ape solo ai e mamafa ai pupu wha apea mawila mwhaitili whaatasiai sa vili whaata utau i nisi o taimi. Wha awa wai peo wha malo sia lapta inga mwhautuanga o lo o tā ua i lunga. Mo Samoa atoa. Tala nā, mō le nei tai au manuia tōlu mangol nei aso.